Aytma tismatin, wigad ɣ-d-ittwalin, ssalamu ɛlaykum wa raḥmatullah. Azul fell-awen, merḥba s-yes-wen ar Awras TV. Di tadyant n wass-agi ad nuɣal ad nkemmel ɣef acu i d-nehder iḍelli, mi teẓram leqrar bac ad yili, ad tili tafrant ɣef tmendawt-agi ara heddren fell-as, la révision de la Constitution. Tafrant-agi ad tili ass, yeɛni amenzu n novembre, le 1er novembre, mi teẓram d yiwen la date i ikecmen, yeɛni ma nezmer ad s-nsemmi d azamul, yeɛni umezruy n tmurt-nneɣ. C'est une symbolique de l'histoire de l'Algérie. Ayɣer lxiyar n, yeɛni la date-agi, ad nsi ad nefhem akked inebgiwen i d-neɛreḍ ass-agi, amek yezmer lḥal ad nruḥ ar tmendawt, est-ce que d cci-agi ara yeṭṭalab agdud azzayri, d tamendawt, ami neẓra belli cḥal tmendawin, yeɛni, i iɛeddan di tmurt n Lezzayer, ulac d acu i ibeddlen, yeɛni, di tmurt-nneɣ, ayen yeɛnan tamɛict uzzayri, neɣ ayen yeɛnan annar userti. Ad nuɣal di lḥala ara tettɛici tmurt-nneɣ si 22 furar 2019, mi d-yeffeɣ agdud azzayri ara yettnadi abeddel n ṣṣeḥ, abeddel, yeɛni lebni n tmurt n Lezzayer ɣef lsas iṣeḥḥan. D wigad-agi iseqsiyen ad nuɣal fell-asen, u ad nuɣal daɣen akked Mass, yeɛni Buɛlam Ɛmura akked Mass Xellaf Azwaw, nehni qeddcen, yeɛni, deg unnar, yeɛni l'éducation. Aṭas ad d-iqqaren belli la rentrée sociale-agi ad d-teṣɛeb aṭas, xaṣatan mbeɛd, yeɛni, la pandémie-agi, lɣiḍ i d-tewwi la pandémie-agi, ayen yeɛnan, yeɛni, annar umetti, annar n temɛict, lḥala n tdamsa n tmurt-nneɣ, d wigad-agi kulli iɣban, ayen iceɣben agdud azzayri, u agdud azzayri ad d-iqqar, mačči d tamendawt ara tbeddel lḥala n tmurt-nneɣ. S lferḥ ameqqran i yellan akid-nneɣ di tadwilt n wass-agi, bac ad nehder, yeɛni, ɣef temsalt-agi, Mass Xellaf Azwaw, d yiwen anmalu, un syndicaliste, iqeddec deg unnar userti, ad d-ikcem akid-nneɣ si Tizi Uzzu. Ɛeslama-inek s Skype, ɛeslama-inek a Mass Xellaf Azwaw, tanemmirt-ik, ṣaḥḥit mi telliḍ akid-nneɣ. Azul, a Mass Naṣer, tanemmirt-nwen ɣef leɛruḍa ad d-necdem, ncallah ad nili d ifessasen i wid yettabaɛen timlilit n Awras TV. Ad yili akid-nneɣ daɣen Mass Ɛmura Buɛlam, s Skype, d imḍebber n unmalu n SATEF, ad d-ikcem akid-nneɣ si Bgayet. Mass Ɛmura Buɛlam, ɛeslama-inek, azul fell-ak a gma. Azul fell-awen, ssalamu ɛlikum, azul akk wid i d-yettwalin tiliẓri Awras TV, azul i gma-tneɣ Azwaw. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Mass Ɛmura Buɛlam. Ad yili akid-nneɣ daɣen di tadwilt-agi Mass Ɛumar Ayt Muxtar, d yiwen iqeddcen deg unnar userti, d yiwen i yellan daɣen netta, yeɛni candidat ɣer l'élection n 2019. Ad nuɣal akid-s. Amek ara yettwali, yeɛni, lxiyar-agi n la date, le 1er novembre, xas aya kan agdud azzayri ara yettnadi bac, yeɛni, ad yili abeddel n ṣṣeḥ. Aṭas ara yettwali belli d acu ixeddem adabu n tmurt d tikerkas, mačči d abrid i yebɣa agdud ay neǧǧer bac ad yili abeddel. Mass Ɛumar Ayt Muxtar ad yili akid-nneɣ di tadwilt-agi, u ad yili akid-nneɣ Mass Karim Butata, d yiwen ameɣnas n tsertit, d yiwen, yeɛni iqeddcen daɣen di l'association RAJ, ad d-ikecmen akid-nneɣ si Lbwira. Mass Ɛumar, Buɛlam Ɛmura, ad bduɣ akid-k ma ulac uɣilif. Ad nuɣal, yeɛni, ɣef leqrar-agi, belli tamendawt, yeɛni, tafrant, ayen yeɛnan tamendawt-agi i bɣan ad xedmen, qerren xedmen-tt le 1er novembre, aṭas, yeɛni, iseqsiyen, ayɣer le 1er novembre? Xas kan ad nuɣal belli le 1er novembre, c'est un symbole i yeɛnan tagrawla n tmurt n Lezzayer, le 1er novembre, kul yiwen yeẓra cci-agi. Ayɣer, yeɛni, atan ruḥen deg ubrid-nsen, ɣef ubeddel n tmendawt. D acu ṛṛay-ik di temsalt-agi, a Si Buɛlam? Akka, deg lɛam-is nesla, qqaren-d akkagi, la date-agi 1er novembre, wakken ad ilint tefranin. Yeɛni, d-iniɣ, nous sommes vraiment très déçus. Acuɣer? Parce que tenna-d awal tura, d tikerkas i leɛben. La date du 1er novembre, c'est une date symbole. Ur tt-tuciḍ ara. Le 1er novembre, c'est la fête, d tameɣra, malgré imir le fait d'annoncer la guerre, wayen i yeḍran 7 snin d nnus, mais le 1er novembre, c'est un symbole, il est intouchable. Lɛibad-agi, ulac, ttbanen-d, ulac s wacu yumnen. Même pas ad ǧǧen la date-nni i yesduklen Izzayriyen, 1er novembre, akken ad ḥtaflen, wama daɣen atan rran-aɣ-d ass-nni l'inauguration, ad d-clen, ad llin lǧameɛ-nni ameqqran di Lezzayer. Ur ẓriɣ ara wigi d acu-ten, ur zmiren ara ad d-assurin aman, la liquidité, iṣurdiyen di les postes, lɣaci ad jebden taǧernaṭ-nsen, deg yiwwas ad xedmen akk tigi. Nekk ayen i yesseɛyayen akk tigi, d lextyar n wass-agi, la journée symbole du 1er novembre. Wallah, c'est très grave que de toucher à la date du 1er novembre. Ẓriɣ tura ayɣer nutni bɣan ad xedmen une vente concomitante, akken i s-qqaren. Zik ad k-d-ssenzen kilu n lɛeds dagi, cfiɣ-as, ad k-d-rnun les serre-joints deg ssuq n lfellaḥ. Eh ben, wigi d ayen i bɣan ad xedmen, bɣan ad leɛben bac ad sɛeddin s ddreɛ tamendawt-agi-nsen, ad leɛben f les sentiments, f leḥnana izzayriyen. Mi ad k-d-iniɣ, akken i ččan tiyita le 12 décembre, ẓran acḥal izzayriyen i ivuṭin, izzayriyen, ils ne sont pas bêtes, izzayriyen daɣen faqen-d ad ččen tiyita le 1er novembre, mais normalement, awal yenna-t-id Tebboune, yenna-ak nekki, mu tɛedda ara, ur iɛedda ara référendum, ur vuṭin ara izzayriyen fell-as, ur k-inni ara démissionniɣ, neɣ ad ruḥeɣ, neɣ ad beddreɣ. Yenna-ak d acu? Yenna-ak ad xedmeɣ s teqdimt. Donc, wigi-nni ruḥen-d akken ad ḥekmen, ad ṭṭfen tamurt-agi, ṭṭfen-tt s ddreɛ, ur s-berrun ara. Et bien sûr, d acu ara nexdem? Après, ha-t-an nehder. Très bien. Qqim akka daɣ a Mass Buɛlam, ad nuɣal ɣef d acu ilaq ad t-nexdem. Wagi, yeɛni, xas akken lḥirak, aṭas i d-iqqaren belli lḥirak ilaq ad d-yuɣal. Walakin ad ruḥ aseqsi-inu ɣer Mass Xellaf Azwaw. Mass Xellaf Azwaw, ɛeslama-inek tikkelt nniḍen, Mass Xellaf. Yeɛni, amek ara tettwaliḍ keččini leqrar-agi bac ad nruḥ ar tafrant n tmendawt, xas akken Izzayriyen ur qbilen ara, yeɛni, tamendawt-agi, ur qbilen, u nuhni ara ṭṭalaben ad yili abeddel n ṣṣeḥ, mačči, yeɛni, tamendawt tajdidt. Azul i tikkelt nniḍen, a Mass Naṣer. Yeɛni, ad d-tiniḍ belli ma d yiwen, nniɣ-t-id acḥal d abrid, ma d yiwet n tmurt i yettɛici, ma d yiwen zzman i nella nekkni akked wigad-agi iḥekmen akka. Mbeɛd tanekra n furar, mbeɛd tanekra n furar 2019, anda agdud yekker-d, yal ass iketteb yiwen l'article i tmendawt, yal ass ketben-t. Ruḥen, jemɛen-d kra imusnawen, uyama amusnaw-nsen amezwaru, akken kan yebda leqdic, yeṭṭaxer-as lberzidan n uselway-nni. Ruḥen, donc, nesḥassef déjà ass-nni, ssufɣen-aɣ-d tamendawt, nnan-ak belli am akken-nni agdud iṭalab tamendawt, aql-aɣ nelha d tmendawt. Donc, nesḥassef imir, am ur d-rrin ara i teɣri n wegdud. Alors, agdud iketteb tamendawt, nutni ruḥen kecmen ɣer daxel lbiriwat, à la place ad yettekki wegdud i tmendawt, axaṭer tamendawt, ila, banent amek i ttuktabent tmendawin i ddunit kamel. Swa ad d-binin l'assemblée constituante, ad votin ɣef kra n wid yettmettilen yal tamnaḍt n tmurt, akken ad ruḥen s wayen yettxemmim ugdud, swa yal tamnaḍt n tmurt-nni ara ixemmen tirebbuɛa, ad ttmeslayen ɣef tmendawt, aḥric ar weḥric. Donc, nutni déjà fkan-aɣ tiɣrit dinna, tura bɣan ad ɣ-rnun tiɣrit nniḍen, am akken d-yenna umeddakel-iw Ɛemmura, imi ssawaḍeɣ sslam ula d nekki, bɣan ad ɣ-tucin les dates symboles. Axaṭer le 1er novembre, d tanekra n tegrawla akken ad nsuffeɣ aɛdaw aṛumi. Iba tura ad iẓer belli Tebboune akked wid yellan deffir-s, axaṭer mačči d netta, d iɛsekriwen i yellan deffir-s, belli ilaq agdud n Lezzayer ad yessexdem tifranin-agi mi yebɣa ad iɣer akka, le 1er novembre, d lawan akken ad d-kkren, akken i d-kkren imezwura-nneɣ, akken i d-kkren lejdud-nneɣ, i le 1er novembre, akken ad sekren tagrawla, akken ad ssufɣen aɛdaw aṛumi, ihi tura trasin-d abrid. Akken i nekkni le 1er novembre, ad nekker akken ad nsuffeɣ leḥkem amesbaṭli, axaṭer leḥkem-agi amesbaṭli ur yemxallaf ara aṭas netta d ucengu aṛumi. Ad d-iniɣ anda ẓriɣ yemxallaf ara aṭas. Ɛmiruc akked Si Lḥewwas, si Kisṭari acḥal, ɛeddan 20 n sna, i ɣ-ten-gren daxel les brigades de la gendarmerie, anwa i ten-ixedmen akka? Leḥkem n Fransa yenɣa-ten, yerra-ten deg Drit, asmi iruḥ yefka-yasen-ten-id. D leḥkem n Bumedyen d wiyaḍ i ten-yessikistri. Les hommes bannis, les hommes politiques i d-iskaren la révolution, ama d Ayt Ḥmed, ama d Budyaf. Wwin-ten-id berra. Donc, wigad-agi tura, wid yellan i leḥkem, c'est la négation. Nutni, d la négation n wayen yexdem wayen uxedmen imezwura-nneɣ. Walakin a Mass Xellaf Azwaw, yeɛni, semmeḥ-iyi, gezmeɣ-ak awal-ik, nutni ara d-qqaren belli nekkni atan ara nbennu, am qqaren, yeɛni, Lezzayer tajdiṭ, Lǧazayer Lǧadida, nutni ara d-qqaren belli, yeɛni, nekkni lḥirak-agi i d-ibdan di 2019, di furar 2019, d lḥirak i yellan mubarak, u ara nsel d acu ad d-yeqqar ugdud azzayri, wala ad nleḥḥu akked d acu ay yeṭṭalab. A Mass Naṣer, a Mass Naṣer, wigad-agi, ẓriɣ ara amek bɣan, netta bɣan ayen i nettwali, tin i s-yenna umedyaz-nni-nneɣ. Wala d ayen ẓrant wallen, ak qqaren 9000, 9000, d ayen i nettwali s wallen-nneɣ. Sliɣ-as yumayen i uselway-agi, kkreɣ ma ḥesbeɣ-t d aselway, ad d-iniɣ tidet kan, ur t-ḥsibeɣ ara d aselway, axaṭer ur ivuṭ ara fell-as ugdud, ulamma lqanun n tmendawt iqqar-d ad yawi ma refḍen-d 10 medden ad vuṭin fell-as, vuṭin fell-as tesɛa, wis 10 ur ivuṭ ara, netta d aselway-nsen. Yenna-yas, yumayen akked, isem-is, deg discours-nni aneggaru akka d-yenna, amek a ḥbab-ak leḥkem ur nezmir ara ad iḍmen ass-agi tijernaḍin, ixeddamen ur nezmir ara ad t-iḍmen. Yenna-yas uselway, yenna-yak ma d agrut lḥala tefra tmeddawt-agi, parce que ẓran à l'avance. Parce que ẓran à l'avance belli agdud ur yettvuṭi ara, ur yettvuṭi ara, donc ad d-inin belli les efforts bac ad nruḥ ɣer tmeddawt tajdit, yenna-yak diɣen yumayen-a agdud yeffeɣ-d, ihedder, yebɣa ad aɣ-kellxen. Ihedder i kra n yimeddukkal-nsen, yenna-yas belli ḥadret ad tettum belli wid i s-iqqaren ad nuɣal ar zik, dayen, ilaq ad ttun tirga-agi, comme quoi igaden yettakren akken ur ttakren ara, igaden ixeddɛen akken ur xeddɛen ara, ak-iqqar dayen yeffeɣ-d wegdud, yeffeɣ février 2019. Ccɣel yettawi-tt yewwi agdud-nni-ines. Anɛam. Ɛawnet-tent, ṣṣeḥ tumneḍ s wegdud. Err-d i teɣri n wegdud-inek. Err-d i teɣri, ass-agi on souffre chaque jour. Ass-agi di Tizi Wezzu, yiwen umeɣnas, Weld Ɛli Kamal yettwaḥbes. Axaṭer ayen, axaṭer yekker-d mgal, yekker-d yetteddu d tegrawla, yekker-d mgal wid iḥekmen tamurt. Ass-agi tilelli n umeslay ulac, tilelli n unejmuɛ ulac. Ur ẓriɣ ara, après ak-iqqar ad nruḥ ɣer tmendawt, ak-iqqar ad nebnu Lezzayer tajdit. Ad ibnu Lezzayer, ad ibnu Lezzayer n lḥif, ad ibnu Lezzayer n lexṣaṣ. Qqim akid-neɣ a Mass Xellaf Azwaw, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, yekcem-d akid-neɣ Mass Ɛumar Ayt Muxtar. Si Ɛumar, ɛeslama-inek, azul fell-ak. Azul fell-awen. Ɛeslama-inek. Merci pour l'invitation. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, Si Ɛumar. Ad k-id-neckeṛ aṭas mi d-tkecmeḍ akid-neɣ di tadwilt-agi. Si Ɛumar, ad nuɣal, yeɛni, ɣef leqrar-agi, yeɛni, n Tebboune, yenna-d belli ad tili tafrant ɣef tmendawt-agi, la révision de la Constitution, ass n 1er novembre. Aṭas, yeɛni, n Izzayriyen i d-yennan ayɣer axṭiri-agi n le 1er novembre, c'est une symbolique historique, u ayɣer, yeɛni, ad nruḥ ar tmendawt, madam Izzayriyen ad ṭalaben, yeɛni, ad yili abeddel n ṣṣeḥ, ayen yeɛnan annar n tserti, ayen yeɛnan adabu, d acu ṛṛay-ik di temsalt-agi, Si Ɛumar? Donc, merci pour l'invitation. Écoutez, pour quelques points, la révision de la Constitution, il est utile, hein. Xaṭer, akken tella zik, il est injuste, par exemple, envers la communauté algérienne de l'étranger, ma tesɛiḍ la double nationalité, ben, tu ne peux rien faire dans ce pays, tu ne peux pas être responsable, tu n'es pas algérien à part entière, en quelque sorte. Donc, c'est là, il y a un autre point, c'est l'islam, l'arabité, l'amazighité, ça, ils ne pourront plus, il ne peut plus y avoir de débat sur ces choses-là. Tamaziɣt, tazzayrit, taɛrabt, tazzayrit, tineslemt, tazzayrit. Les trois sujets-agi, ad kksen de la place publique, ad uɣalen dans la Constitution, sérieusement. Donc, ma yella ccɛeb ivuṭi ɣef la Constitution-agi, akken ttwaliɣ, tgerrez, mais ayen yeṭṭalab ccɛeb, bien évidemment, il faut une Algérie nouvelle. Ad tebdu syagi, ad nwali ayen nniḍen. Moi, je pense qu'il faut débattre. Il ne faut pas refuser le combat. Mačči Lezzayer-agi ad tenqeɛ d'un coup, aṭas i teɛwej, ilaq ad tqeɛɛed s leɛqel, s leɛqel. Donc, s'il a appelé, si le président a appelé à un débat, il faut débattre. Jusqu'à preuve du contraire, ayen akka i d-yeqqar reste des déclarations, Mais je pense, ma yella tout le monde se mêle, nezmer ad neddukel bac ad nebnu tamurt. Walakin a Si Ɛumar, wagi d lḥaǧa, yeɛni, i yelhan, walakin Izzayriyen atni dans une autre logique. Izzayriyen mi d-ffɣen 2019, di furar 2019, ara d-qqaren belli rupture avec le système. Nekni nebɣa ad negzem akked adabu-agi i iḥekmen Lezzayer depuis 62. Neẓra d acu yeḍran di lweqt n Bouteflika di 20 sna. Yeḍra, yeɛni, axeṣṣar. Izzayriyen bɣan ad bnun tamurt-nsen ɣef lsas iǧehden. Yeɛni tamendawt, c'est pas une priorité ɛla ḥsab awal-nsen. Non, vrai, le président, quand il arrive, il va ad ibeddel la loi fondamentale parce que ça a quelques obstacles. Même si je suis certain, pour moi, le président Tebboune a fait une erreur, c'est de ne pas dissoudre l'Assemblée nationale, toutes les assemblées, dès qu'il est arrivé. Mais voilà, mais netta, ṛṛayis, yebɣa ad ibeddel la constitution bac pour dissoudre ensuite toutes les assemblées qui sont illégitimes. Teẓriḍ, les élections n'ont jamais été légitimes di tmurt n Lezzayer depuis l'indépendance. Alamma d azekka. Donc, akken ttwaliɣ nekkini, ccɛeb ma yebɣa ad ibeddel la constitution-agi, de toute façon, les 10 points, c'est essentiel, hein. L'article 51 envers la communauté algérienne d'étrangers, les points essentiels qui sont l'arabité, l'amazighité et l'islam, aṭas n wawal i yettilin fell-asen, or ilaq ara ad yili wawal ɣef lecɣal-agi, ilaq ara ad tili la politique ɣef lecɣal-agi. Donc, akken ttwaliɣ, nezmer ad nebnu lḥaǧa tajdidt, ma yella ccɛeb yebɣa vraiment ad yeddu di référendum-agi n tesdid. Anɛam. Ma yella d ccɛeb, ad teqqareḍ, ma yella d ccɛeb, xaṭer tout le monde dit tura, akka i d-yenna ccɛeb. Nekni akk, kečč d ccɛeb, nekk d ccɛeb, d ccɛeb akk nekni. Ma yella kul yiwen ad ihedder s yisem n ccɛeb, ccɛeb ilaq ad ihedder s les élections. Les élections-agi ilaq ad ilint zeddigit, ma nebɣa ad ilint zeddigit, ilaq ad nexdem akk ifassen ar daxel, ad nettekki akk, ad nɛass akk. Tout le monde doit se mêler. Il ne faut pas dire c'est le pouvoir. Mais ad nettuɣal daymen ɣef wayen yexdem Bouteflika. Bouteflika, asmi d-yewweḍ, il a remis l'Algérie sur les rails. Xaṭer il y avait plus d'Algérie en 99. Il a remis sur les rails. Kecmen-d yidrimen aṭas. Nekni, ttakren akk yimdanen dagini. Donc, ur yezmir ara ad yexdem Bouteflika lmal i Lezzayer weḥd-s. Yexdem-it, nettekki akk, nekkini ttekkiɣ, nekkini je reconnais ttekkiɣ, xaṭer ulac d acu xedmeɣ bac ad ḥebseɣ le massacre. Keččini kif kif, wiyaḍ kif kif. Il faut, les partis politiques, surtout les partis politiques, ak-yeqqaren, nous sommes dans l'opposition. L'opposition de façade, ils ont servi la pseudo-démocratie-agi i nhedder. Ulac la démocratie di tmurt, enfin, elle n'existe pas di tmurt-agi depuis longtemps. Et ma tebɣiḍ ad existe, c'est les élections kan. Ma ara nẓer, llan les députés. Donc, yeɛni, a Si Ɛumar, ad uɣaleɣ ɣer awal-inek, si la démocratie n'existe pas, yeɛni, mi d-yeffeɣ ugdud ara d-yeqqar netta belli la démocratie n'existe pas. C'est pour ça ara d-yeqqar belli le système-agi ɣ-yeṭṭfen, mačči d le système, yeɛni, i yellan tugdut i kides, yeɛni la démocratie neɣ la liberté. Est-ce que ad twaliḍ keččini, a Si Naṣer. Est-ce que ad twaliḍ belli, yeɛni, tamendawt-agi, la constitution est une bonne chose pour l'Algérie? Mais ouais, Si Naṣer, la constitution est une très bonne chose pour l'Algérie. On peut démarrer à partir de là. Mais ma ara tẓerḍ les partis de l'opposition, d imeddukal-ik, ma ara tẓerḍ mazal tura ar azekka les députés du RCD akked l'UFFS i yeqqaren c'est la grande opposition bac ad tili la démocratie, mazal-iten di l'Assemblée nationale. Ma ara tẓerḍ l'APW Tizi Ouzou, cerken-tt l'UFFS, le RND akked l'UFR, ilaq ad iẓer ccɛeb akkagi. Tagi la démocratie. La démocratie, yecrek l'UFFS, ḥaca Ayt Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi, akked le RND d le FLN di Tizi Ouzou. Ma ara tẓerḍ mazal les députés tura ttxelliṣen l'Assemblée nationale, ur xeddmen ara, d'ailleurs, d lɛib ad txellṣeḍ, ur xeddmen ara. Nutni ttaxren, ttwaxellaṣen. La démocratie, ma staxren-ten-id, ad d-inin c'est antidémocratique. Ilaq d nutni ad sɛun nnif nutni, ad sɛun justement cette conscience démocratique bac ad ttixren nutni, bla ma staxren-ten-id. Alors, la constitution, la révision de la constitution, je suis certain que le 2 novembre, il va dissoudre toutes les assemblées nationales. Après, chacun doit prendre sa responsabilité à se préparer pour les élections. Bac ad tili l'Assemblée nationale légitime, votée fell-ak, ad tili député, votée fell-ak ccɛeb, il faut se préparer dès maintenant. Win ur nebɣi ara ad yettekki di le combat, il refuse le combat, eh ben, il subira les conséquences. Mais nekkini, je ne refuse pas le combat. J'appelle à ce que le référendum soit adopté et ad nwali amek ara nezmer ad naẓ ar zdat. Ur nezmir ara ad nesseɣli kullec. Il faut que les fondements de l'État soient gardés intacts. Ma ulac, ad yeɣli ssqef fell-aneɣ akken ma nella. Ur tessiɣ ara. Alors nekkini, je ne suis pas démocrate, je suis républicain. Llan wigad ad d-iqqaren belli ssqef-agi ad d-yeɣli kan ɣef udabu, mačči ɣef ccɛeb. Anɛam? Llan wigad ad d-iqqaren, Si Ɛumar, belli ssqef-agi ara d-thedreḍ fell-as, ad d-yeɣli ɣef udabu, lukan ur yettruḥ ara deg ubrid i yenǧer netta, yeɛni, Ma yeɣli-d ɣef udabu, ad neddu nekkni. Alors, il vaut mieux d-yeɣli ɣef udabu bac ur netteddu ara nekkni. Ad tbeddleḍ, ad tbeddleḍ s les élections. C'est les élections, d'abord municipales, ad tesɛuḍ le maire, ivoté fell-as ccɛeb, akken ma yekker-d ad yeddu d ccɛeb, ilaq ad tesɛuḍ un député voté fell-as ccɛeb pour représenter vraiment, réellement le peuple, bac ad nezmer ad nexdem lḥaǧa. Ad nuɣal ad d-uɣaleɣ ɣer lḥaǧa nniḍen, c'est que l'Algérie aujourd'hui, c'est un pays qui est resté intact grâce aux hommes, tbedd ddewla quand même, akken yebɣu yili. L'Algérie n'a aucune dette extérieure. L'Algérie est un pays très riche, l'Algérie est un beau pays, nezmer akken ma nella, xas ad nettnaɣ f les idées. Je ne demande pas, je ne veux pas plaire aux gens, mais je ne demande pas à ce que les gens soient d'accord avec moi. Meɛna, ilaq ad nmuqel l'intérêt général anda yella, nezmer ad nessufeɣ tamurt-agi, et la constitution-agi, sin les points kan i k-id-fkiɣ, belli ad uɣalen la communauté algérienne de l'étranger tesɛa la double neɣ la triple nationalité, ad yuɣal d azzayri am netta am wiyiḍ, am nekkni am leǧnas. Très bien. Très bien. Tesɛiḍ uqerruy, tzemreḍ ad tuɣaleḍ directeur neɣ ministre, pourquoi pas? Tu peux être canadien, américain, français, je ne sais quoi. Ad tkecmeḍ ɣer tmurt-ik d azzayri à part entière. Anɛam, qqim yid-neɣ a Si Ɛumar. Anɛam. Qqim yid-neɣ di leɛnaya-k, wagi d tamuɣli-inek. Ṣaḥḥit a Si Ɛumar. Ad nruḥ ar Karim Boutata, Karim i d-ikecmen yid-neɣ. Ɛeslama Karim. Karim, membre de l'association RAJ, d ameɣnas di tsertit. Ɛeslama-inek a Si Karim. Azul fell-ak a Mass Naṣer, azul akk i yinebgawen-ik, ḥurma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Karim a gma. Karim, yeɛni, Ɛumar Ayt Muxtar ad d-iqqar belli d lḥaǧa i yelhan tamendawt-agi, llan aṭas tineqquḍin deg-s, yeɛni, qui sont bien, deg-sen, yeɛni, wigad yesɛan la double nationalité, twalaḍ naqal di tmendawt, yeɛni, quand il y a eu la révision, di taggara-nni, aṭas, yeɛni, il y a eu beaucoup de débats ɣef le point-agi. Yenna-d belli Lezzayer attan bxir, ulac d acu tt-ixuṣṣen, tesɛa irgazen, tbedd, lḥemdullah. Yeɛni, d acu ṛṛay-ik keččini? Est-ce que la priorité, c'est d'aller à cette révision de la Constitution, référendum-agi i d-xelqen le 1er novembre, neɣ llant les priorités nniḍen? Karim Boutata. Teẓriḍ, Mass Naṣer, la première chose, c'est que di Lezzayer, nesɛa un problème de tête. C'est pas un problème de texte, acu n texte xedmen di la Constitution, d acu n problème bac ad nruḥ, bac ad d-nini d lɛali neɣ diri-t. Ass-agi, le système en place, yella. Le système i yewwḍen ɣer taggara-ines. Tagi, agdud azzayri, ata yennuɣ tura. Le système-agi, c'est un changement radical du système. Tagi, d'abord, ilaq ad nruḥ vers un changement du système, i wakken ad nebnu Lezzayer étape par étape, ad tebnu les Algériens. Nekkni, depuis 62, le peuple algérien jamais victime, le peuple algérien jamais sous Chawal. Jamais vota, jamais yeḍra un vote lui. A Karim, semḥ-aneɣ di leɛnaya-k. On va essayer de rétablir la connexion yid-k a Karim. Wali kan ma ulac uɣilif ma tesɛiḍ, yeɛni, un autre numéro, neɣ essayer de changer amkan. Balak, yeɛni, la connexion ad tili xir. Ad nuɣal ar ɣur-k. On va essayer de rétablir la connexion. Xaṭer, yeɛni, ça se coupe, on n'arrive pas à comprendre d acu ad d-teqqareḍ. Mass Buɛlam Ɛmur, ad uɣaleɣ ar ɣur-k. Yeɛni tesliḍ acu i d-yenna gma-tneɣ Ɛumer At Muxtar, balak llan daɣen Izzayriyen qqaren-d awal-agi, qqaren-d belli tamendawt-agi llan kra, yeɛni, leḥwayeǧ i d-tewwi telha, lhan, u yeɛni Lezzayer attan bxir, ulac d acu tt-ixuṣṣen, ur nesɛi ara même les dettes, ur nesɛi ara, tesɛa irgazen bedden fell-as, ilaq ad nexdem afus deg ufus bac ad nebnu tamurt-agi. Tanemmirt. Tura kima d-ssneɣ, d'abord ad s-d-iniɣ azul fell-awen, nwiɣ ara llan Karim, umeddakel-iw Karim, akked gma-tneɣ Ɛumer. D acu ara k-d-iniɣ? Imi ara d-ihder ki Lezzayer Ǧadida, d awal, imi ara ttwaliɣ lefɛayel-nsen, d ayen nniḍen. Akka i d-yenna tura Karim, est-ce que le problème de l'Algérie, c'est un problème de texte? Est-ce que d aɣbel Lezzayer, d aɣbel tmendawt? Acḥal tmendawin i iɛeddan? Bouteflika ibeddel-it tlata tikkal. Nesɛa, yella wanda nesɛa les meilleurs textes du monde. Aɣbel anda i yella, agur, yella deg l'application, deg teṭbiq-nsen. Nekk i k-d-iheddren, j'ai à subir les affres de la justice algérienne. Tefka-yi-d tmendawt, la constitution, lḥeqq-iw en tant que citoyen, les articles 54, kullec, en tant que syndicaliste, la 90-14, tefka-yi-d mumarasat lḥeqq nnaqabi. Eh ben, wwḍeɣ devant des juges, devant procureur. Monsieur Ɛumer At Muxtar ad d-iḥess, nekk i wi teḍra, mazal ḍrat-iyi-d, nnan-iyi-d wac dexlek, j'ai été condamné et je ne pouvais même pas étudier, nniɣ-as tella tmendawt, le juge, le procureur, hata lqanun, yenna-k ma neqrac, ad nɛerfuk. Le même procureur, yuli, il a été promu. Donc c'est pas texte en Algérie. Il y a un seigneur député. Apparemment, il est bien informé. Il est que le 2 novembre, il va annoncer la dissolution des assemblées locales, les APC, les APW. Nniɣ-t-id di tazwara, belli c'est une vente concomitante i bɣan ad xedmen, c'est un chantage. Akini votit ta, ad k-d-fkeɣ ta. Nekk ur ḥwaǧeɣ ara, au moment où je te parle, nniɣ-t-id la dernière fois, je suis un élu. Llan Yizzayriyen deg tmurt-a qui ont assumé leurs responsabilités et leur citoyenneté. Anda i zemreɣ ad d-ɛiwneɣ, ɛawneɣ. Je suis secrétaire général d'un syndicat national, et en même temps je suis élu. Ur nerwil ara di tmurt-a, ur ḥwaǧeɣ ara ad yi-d-fken double nationalité, i wakken ad d-uɣaleɣ ɣer tmurt-a ad xedmeɣ. Pourquoi? Monsieur At Muxtar ad d-ihder les députés. Mais pourquoi il n'a pas cité Samir Chabna, qui a refusé ad yekkes la nationalité française, i wakken ad yuɣal d lministre? Iqbel ad yili d abalyeur di Fransa, uma ad yili d ministre di Lezzayer. Je n'ai rien à voir ni avec le FFS, ni LRCT, ni aucun parti politique. Imi ara nhedder, ilaq ad nhedder s leɛqel, ad nhedder en général. Les députés du FFS bɣan ad démissionner, c'est pas mon problème, ur yi-teḥṣil ara. Ur ttwaliɣ ara, akken i ɣ-d-iqqar yiwen ccix à l'université roumain, Iẓwar, à l'époque, iqqar-d: moi je vois la forêt. Vous voyez les arbres, moi je vois la forêt. Yenna kunwi tettwalim ttjur, imi tmuqlem amadaɣ, nekk ttwaliɣ d amadaɣ yerkulli. Nekk bɣiɣ ad yi-d-issefhem gma-tneɣ Ɛumar, ayɣer Samir Chabna i irefuzi ad yuɣal ministre di tmurt-agi-nni, yeqqim nationalité française u mazal-it député. Ayɣer ur s-staxren ara? Nehder f lecɣal. Quand on me dit aussi, Bouteflika, a ccix, gma-tneɣ Ɛumar, il a remis l'Algérie sur rail, il a détruit l'Algérie. Sur le poste, il doit être, en tout cas, jugé. Après, condamné, c'est le travail des juges. Moi, je n'ai jamais été complice. Ur nɛemmed ara. Wwin-aɣ ɣer lkumisariyat, Karim Sidi Wiyaḍ. Uqbel 2019, parce que neffeɣ-d ad nessuter lḥeqq-nneɣ. Parce que ɣelqen-aɣ tamanaḍt n Lezzayer, la capitale. C'était une citadelle. Interdit ad tkecmeḍ. Nerẓa le mur de la peur. Nufa-d iman-nneɣ di Cavignac. Anda i llan wigi? Oui, eux étaient complices. Donc arrêtez de parler au nom des autres. Ur heddret ara s yisem n wayeḍ. Win i yukren ur yeqqar ara nuker akkit. Ur nukir ara akkit. Maɛlic, Si Buɛlam, ad nruḥ ad nsel ad nefk, yeɛni, le droit de réponse i asmi-s Ɛumar Ayt Muxtar, ad uɣaleɣ umbeɛd ar Mass Xellaf Azwaw. Ɛumar Ayt Muxtar, tesliḍ acu d-yenna Buɛlam Ɛmura, yeɛni, mačči d les textes i nxuṣ, mačči d les textes ayen ɛnan les constitutions i nxuṣ, walakin c'est l'application de ces textes. ma d Azzayri ad d-iqqar, nebɣa dawla madaniya mačči ɛeskariya, nebɣa un état de droit, nebɣa anda la justice ad tili indépendante, nebɣa, yeɛni, ad nexdem tamurt-nneɣ. Ṛṛay-ik a si Ɛumar? Et tura, l'émission-agi s teqbaylit, donc on s'adresse aux Kabyles, principalement, hein, llan wid ifehmen, bien évidemment. Anɛam. Nekk d acu ttwaliɣ nekkini i tmurt, d'abord, un bon ouvrier fait un bon patron. Un bon patron fait un bon ouvrier. Donc on peut être bon ouvrier nekkni pour que le patron soit bon, par définition. Teẓriḍ, tamurt n Leqbayel, ma tebɣiḍ ad nexdem la politique. En 2001, la politique algérienne en général et en Kabylie en particulier a montré ses limites. Les partis politiques ne servent à rien, ne servaient, ne servent toujours à rien. Et le système politique est nul et non avenu. C'est-à-dire, nuɣal, en 2001, tuɣal tmurt n Leqbayel à l'organisation ancestrale, ad teẓreḍ belli yella wacu yelhan nesɛa-t, nettqiri. C'est que taddart tesɛa lḥerma-ines, tesɛa ṭṭemman-ines, donc il la représente, ceux qui la représentent avec l'accord de la population du village, neǧǧa widak-nni, nekcem ar les partis. Alors, asmi d-nufan leɛras, ẓriɣ anwi gerẓan leɛras, snufan-asen-id ayen tebɣiḍ, yenɣa-ten les deux partis régionaux qui sont le RCD et le FFS, i ten-yenɣan avec le pouvoir associé au pouvoir, ça l'arrange, le pouvoir ad tebḍuḍ, nebḍa déjà. La création du RCD, nebḍa tuddar akked les familles, avec leɛrac, nkemmel-as ɣef tlata. Ad tẓer tamurt n Leqbayel amek i xedmen, même le MCB, le Mouvement Culturel Berbère, xedmen, ferqen ccɣel n weɣrum, yiwen les commissions, yiwen je ne sais quoi, yiwen le RCD, yiwen le FFS. Mazal, tant qu'on n'a pas dégagé le système politique, c'est celui-là. C'est le système des partis politiques. Tant qu'on n'a pas dégagé le RCD akked le FFS i tmurt n Leqbayel, ur tettaf ara iman-is, wagi i d-hedreɣ kan imi nehder i Leqbayel. Ilaq ad nuɣal nesɛa l'organisation ancestrale, adrum, taddart, tajmaɛt, après d lɛerc, après ad nuɣal alamma d niveau wilaya, au niveau régional. Ur nezmir ara ad nehder ɣef la démocratie, xaṭer ur nezmir ara, la démocratie, la démocratie, la minorité qui vote ad ḥekmen. Donc la minorité gère la majorité. C'est ça la démocratie. Tura ma yella lvuṭ-agi, ma yella ur tettekkim ara kunwi, nekk ad votiɣ, atan nniɣ-ak ad votiɣ toujours, ma yella nekk votiɣ ad iɛeddi wawal-iw, ma yella xas tella la majorité ur nettvoṭ ara, ur yettɛeddi ara wawal-nsen, ad uɣal d nekk i yesɛan lḥeqq, lekwaɣeḍ, kunwi ur tesɛim ara lḥeqq. Donc, ur qebblet ara ccɣel-agi. Ilaq d'abord ad nbali devant nos portes, tuddar, ilaq ad d-tuɣal tejmaɛt, mačči d tajmaɛt-agi, les jeunes-agi umi d-kkren les tampons, le RND, le MIR, ǧadarmiyin. C'est la destruction, wagi, yeɛni, d le RCD i yessawḍen ar lecɣal-agi, xaṭer zik neddukel akken ma nella, yella leḥkem da, nekkni da, yella le FFS clandestin, tout le monde était FFS clandestin, asmi yella Si Lḥusin, ad t-yerḥem Rebbi, mazal le FFS-agi i yebɣan le consensus national, même le siège-agi n Lezzayer, c'est le mot yettnaɣen, ils n'arrivent même pas à faire le consensus dans leur boutique. Voilà, le consensus national. Anɛam, yeɛni, a Si Ɛumar, bac kan ad nefk awal i Mass Xellaf Azwaw. Ad d-qqareḍ belli, yeɛni, ɛla ḥsab ma acu fehmeɣ deg wawal-ik, ara d-qqareḍ belli Tebboune atan dagi tura d aselway, il est là, on doit, yeɛni, accepter. Ilaq ad neqbel s cci-agi, ilaq ad neqbel ad nruḥ ad nvuṭi ɣef la constitution-agi, ɣef tmendawt-agi, ara ɣ-d-qqaren, yeɛni, ad sxedmen la révision. Yeɛni, d wagi siyasat al-amr al-waqiɛ, Wazzayri ad iqbel, ulac d acu ad d-yini, yeɛni, yeffeɣ-d, yeɛni, pour rien. Non, a Naṣer. Anɛam. Nekk acu ttwaliɣ, tamurt, ddewla, tesɛa un président. Yelha neɣ diri-t, il y a un président. Axir ma yella tura le président Tebboune, wasmi yella Bouteflika, par exemple. La vie politique a repris ses droits au niveau international et tout ça. Ur d-cekkreɣ ara, atan ur d-cekkreɣ ara Tebboune. Nekkini Tebboune ad d-iniɣ lḥaǧa, il a de bonnes intentions. Ça reste que des déclarations, bien sûr, il faut les mettre en œuvre. Bṣaḥ, ddewla tesɛa un président, ilaq ad nqader le président. Ma d Tebboune, ilaq ad s-nefk lweqt, il faut lui donner la chance à l'Algérie. Ur d-nniɣ ara yelha kullec. Meɛna ma nesselha ciṭuḥ, nezmer ad naẓ ad nesselhu ayen nniḍen. Ma yella président, safi ilaq ad nerẓ tamurt-agi, ilaq ad nerẓ tamurt. Très bien. Tewweḍ tamuɣli-inek, a Si Ɛumar. Tewweḍ tamuɣli-inek, qqim akid-neɣ, di leɛnaya-k, qqim akid-neɣ. Mass Xlaf Azwaw, tesliḍ acu i d-yenna Mass Ɛumar Ayt Muxtar? Llan wigad ad d-yeqqaren belli ilaq ad nefk lweqt i Mass Tebboune, mačči d kullec, dɣa mačči kullec i d aberkan, llan leḥwayeǧ i yelhan, ilaq ad nexdem afus deg ufus bac ad nebnu tamurt-agi. Yeɛni, ayɣer kul ma ad d-yas yiwen yebɣa ad yebnu tamurt, ad d-neffeɣ nekkni ad t-nhudd? A Mass Naṣer, ilaq ad neqqar tidet, akken qqaren akkenni, ad nemyeḥẓar allen, ad neqqar tidet. Ilaq ad ẓren lɛibad belli aɣref, agdud, ẓran anwi yellan d le système, xaṭer le système n tmurt-agi-nneɣ, lukan d tabennu i ibennu tamurt, d igad ur nelli ara yid-s ara ineḥcamen. Ami d ahuddu i yetthuddu tamurt, a wi yufan a Rebbi, d agdud-agi i d-yekkren akka akk mgal système-agi, imi ara tuɣal tejmilt, mačči d igad i mazal neṭṭlen, xaṭer llan kra n werbaɛ ur ttbaddalen ara. Mi ilaq ad ẓren belli agdud ifaq, llan kra n werbaɛ, d ccu asmi sburren tacḍaḍt n leḥkem. Sburren tacḍaḍt n leḥkem di 62 ar ass-agi, ad tt-sburren azekka. Axaṭer qqaren-as d leḥkem kan i iserbayen, ayen nniḍen ur iserbay ara. Axaṭer ḥettben agdud akken i ɣ-iḥseb urumi zik. Asmi tekker la révolution, as-iqqar s kra n terbaɛt i tt-isekkren, neɣ d les bandits, ainsi de suite. Ḥesben agdud wigad-agi ur newwiḍ ara, neɣ ur newwiḍ ara d les mineurs. Nekk bɣiɣ ad sen-iniɣ, ḥadret, a wigad yellan akk d système, ḥadret a wid yeččan d wuccen iḍelli, ur iqebbel ara umeksa ad tettrum yid-s ass-agi. Axaṭer ass-agi neẓra akk iman-nneɣ. Neẓra akk iman-nneɣ acu nesɛa. Ama da, ama di lɣerba. Neẓra akk iman-nneɣ acu ɣ-d-yefka le système. Xaṭer yiwen yefka-yas le système tiyitwin ɣer uqerruy, yaẓ, akked tiyita n wammaẓ, wayeḍ yefka-yas ayen nniḍen. Tamendawt. Tamendawt. Deg wasmi newwi timunent ar ass-agi, ayen i d-yenna uselway ur nesɛi ara tamendawt. Aya. 76, Bumedyen ixmeḍ tamendawt-ines. 89, Cadli yerna-yaɣ-d tayeḍ. Zerwal yerna-d tayeḍ, 94. Butefliqa yerna-d tayeḍ. Tura as-nernu tayeḍ i Si Tebboune, yerna-yaɣ ad nerǧu. Ad nerǧu encore ad ifak lmunda, mazal ad yernu lmunda nniḍen, ad yernu wayeḍ, ad yernu wayeḍ. Ilaq ad ẓren belli tagrawla taɣerfant-agi, abrid-agi mi d-tekker, ur d-tekkir ara bac ad nḥerr, kul yiwen ad iḥerr tamnaḍt di tmurt akken ad tɛeggec, xaṭi. Agdud-agi mi d-yekker abrid-agi, tesker-iten-id tlelli, ssekren-ten-id izerfan, ssekren-ten-id akken ad tɛic tmurt di liser akked liseɣ. Mačči bac ad kesbeɣ ixxamen, ad rnuɣ lmaḥellat, dagi neɣ berra. Ma tebɣiḍ ad tkesbeḍ lmaḥel neɣ ad tebɣiḍ ad tkesbeḍ axxam, ilaq ad k-id-tekfel tidi. Ur tettakreḍ ara akka ttakren akka watmaten-agi-nneɣ. Ass-agi, agad Rebbi-k, agad Rebbi-k, a Naṣer a gma. Yeqqel yerra Butefliqa tamurt ɣef les rails. Ilaq ara s-fkeɣ taswiɛt diɣ i yiwen akken i diɣ-nni, ad s-nefk diɣ lweqt akken ad d-yerr, akken ad d-yerr, diɣ ad d-yehder ɣef Butefliqa. Butefliqa. Allô? Ur truḥeḍ ara. Allô? Ad nuɣal, ad nsel a Mass Xellaf Azwaw, ad nsel, balak yeɣli, anɛam. Ad nsel, yeɛni, ad nuɣal ar ɣur-k a Mass Xellaf, le temps ad tqeɛdeḍ, yeɛni, le Skype-inek, anɛam. Ay d-tesleḍ a Mass Xellaf? Oui, selleɣ-ak-in toujours. Très bien, kemmel awal-ik bac ad nruḥ ar Mass Karim Boutata yettraǧu. Dinna wergaz-agi belli Butefliqa yerra tamurt ɣef les rails. Anɛam. Lukan i teqqel ɣef les rails. Lukan i teqqel tmurt ɣef les rails. I tilas-agi-nni, ad d-ikker, amek 20 n sna après. Ṣafi, ilaq ad kksen agdud-agi, ilaq ad kksen. Ilaq ad kksen, ilaq ad yili umgarad gar-aneɣ. Ma 20 n sna teqqel tmurt ɣef les rails. Ṣafi, agdud i d-yekkren 2019. Mgal Butefliqa, akken ad t-yeḥbes ur yerni ara mandat wis xemsa. Ṣafi, aɣ-awin, aɣ-gren akken i gren akken zman, aɣ-gren ar Lambèse, neɣ aɣ-gren ar Ṣṣeḥra. Ma yerra tamurt ɣef les rails, rrbeḥ a tafat. Très bien. Ad yernu encore, ad yernu ayen nniḍen. Ur ttkellixen ara, ur ilaq ara ad ttkellixen fell-aneɣ. Très bien. Qqim yid-neɣ a Mass Xellaf Azwaw. Ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k, Mass Karim Boutata i d-yuɣalen yid-neɣ. Karim, ay d-tselleḍ? Ɛeslama-inek tikkelt nniḍen a gma. La, la, ɛeslama, oui, ad k-d-selleɣ, bien entendu. Très bien. La communication attan xir. Yeɛni tebdiḍ deg wawal-ik a Karim, ma tebɣiḍ ad tkemmleḍ, yeɛni ɣef lḥala ara tettɛici tmurt-nneɣ, ɣef leqrar-agi, yeɛni bac ad yili le référendum ɣef tamendawt-agi ara heddren fell-as. Ṛṛay-ik a Karim? Mass Naṣer, akken i d ak-d-nniɣ belli nekkni ur nesɛi ara un problème de texte di tmurt-agi n Lezzayer, nesɛa timendawin depuis si 76 ar dagi, seg wasmi i yexdem. Mais tigad-agi irkelli, jamais ttwarispektint les lois neɣ les textes i yellan di tmendawt. Parce que Lezzayer tettɛici une crise de système. Ass-agi, ma d agellan, bɣa ad navansi, neɣ ad nehder f lḥirak, le mouvement du 22 février, yebɣa un changement radical dans la philosophie et la nature du système algérien i yeppurin. Il faut pas ad ncudd ddewla n Lezzayer à des personnes. Le problème, ur ilaq ara ad tt-nerr à des personnes, après ma yelha la personne-nni, balak ad d-yawi cwiya n wayen lɛali, ma diri-t ad tt-yawi ɣer twaɣit. Nekkni nebɣa ad nesɛu un état de droit, des institutions fortes ara ibedden f lsas, ara ibedden f lqanun, anda ara yili lqanun sufella n wegdud azzayri irkelli. Ma tigad-agi, tikerkas-agi ixeddmen akkagi, d lekdeb, y a aucune volonté i wakken ad changin, au contraire, ad nruḥ ɣer le pire, parce que sima la crise tettimɣur. La seule voie i s yezmer ad naweḍ à une vraie démocratie, la seule voie i s yezmer ad nawi Lezzayer cwiya ɣer laman, ad nejber deg-s ayen izemren ad yettwajber, i wakken ad nebnu la démocratie-nneɣ avec le temps et avec akken i tt-yebɣa wegdud azzayri di 2020. La seule voie, c'est que ilaq ad uɣalen à la légitimité populaire. Tlaq-aneɣ une transition démocratique, une rupture avec le système en place et ses pratiques, et de construire un nouveau système politique. Wa ad iruḥ wawal ɣer s agdud azzayri, d netta ara ixedmen tamendawt, d netta ara d-yevvotin, wa ara t-iḥekmen, ama d le président, ama d les institutions irkelli i yellan, wa ad yesɛu le droit, ça veut dire ad iwɛu ɣer le contrôle ɣef la gestion publique, amek i tetteddu tmurt. Madam tamurt mazal-itt deg ifassen n lɛibad, d nitni tcudd ɣer ɣur-sen ddewla. Ça fait longtemps le discours akkagi ad qqaren asmi yella Bouteflika, bien avant, c'est Bouteflika kan i d-necfa belli lukan ad yeɣli le président Bouteflika, ilaq ḥettmen lɛibad, ilaq ad tkemmel mɛa Bouteflika, parce que lukan ad yeɣli, ad teɣli ddewla, ad teɣli tmurt, ad nuɣal am la Libye, ad nuɣal am la Syrie, ad kkren idammen. Finalement, la conscience du peuple algérien, alhamdoulilah, la conscience nationale, tiweḍ quand même à déjouer, neɣ à dépasser cette manipulation le 22 février. Bouteflika yeɣli, tamurt ur teɣli ara, win d-yernan ɣer ɣur-s yeɣli, tamurt ur teɣli ara, u mazal ur ɛad teqɛid tmurt. Ass-agi, la constitution algérienne, ass-agi, tamendawt-agi i d-décidin ad tt-xedmen. Une nouvelle constitution, soi-disant. Allô ? Ad selleɣ a Karim a gma, ad selleɣ. D'abord, premièrement, xtaren-as une date, le 1er novembre, et cetera. Mazal le système, ad tfaqeḍ belli ulac lḥaǧa d-isebganen belli sɛan une volonté wakken ad changin. Mazal-iten di les pratiques tiqdimin. Mazal le système yettutiliser la mémoire nationale, les dates symboliques, les lieux du culte, de religion, i wakken ad yawi la légitimité. Parce que déjà tagi, le système yeẓra iman-is ur yesɛi ara la légitimité populaire. Yeẓra belli agdud azzayri yerujti le système en place, akken ara yerujti, tout à fait normal, tamendawt, parce que ur yettekki ara deg-s ugdud azzayri. Tamendawt n wass-agi ur ttamneɣ ara nekkini, neɣ yella wara yamnen belli d tamendawt ara d-ifken un nouveau départ i l'Algérie. D tamendawt ara yeggarantin les libertés individuelles neɣ collectives. I wacu? Parce que, premièrement, les mêmes personnes ara yettɛeddin tamendawt-agi, d-proposin tamendawt-agi, le système en place, ata-yen ass-agi mazal tturéprimin des gens, ttawin ɣer lḥebs, ttruẓun les libertés, ttruẓun les militants, ttfermin les champs médiatiques, xeddmen lbaṭel deg ugdud azzayri. Amek azekka ad amneɣ wigad-agi, ad k-yini belli ad nchanger si 1er novembre akin, ma kanc menha? Deuxièmement, tamendawt-agi ur tebni ara f ṣṣeḥ, ur tebni ara f lsas-is, ur tebni ara f ṣṣeḥ. C'est pas des représentants du peuple, mačči d les experts, mačči d agdud azzayri i yettekkin di tmendawt-agi. Tamendawt-agi ixdem-itt-id udabu pour i wakken ad isauver le système. Voilà. Nezmer ad d-nini belli ad iṣubi le système, neɣ ad positionner bien, neɣ ad iṣubi un groupe, neɣ i wakken ad icebbeḥ udem-is à l'étranger, parce que ẓran sɛan le complexe vers l'étranger, parce que ulac la légitimité, la légitimité ur tt-sɛin ara nutni ẓran, agdud azzayri yeẓra, l'opinion internationale yeẓra belli le pouvoir algérien ur yesɛi ara la légitimité. Très bien. Le référendum, le vrai référendum, yeḍra-d di la rue, lukan yeɛni llan lɛuqqal akkagi, llan lɛibad yessnen, ur yenɣi ara ṭṭmeɛ ar daxel le système-agi. Di la rue, mi ara d-ffɣen imelyunen n Izzayriyen, dagi di tmurt, di l'étranger, qqaren-ak système dégage, qqaren-ak nebɣa un état de droit, qqaren-ak nebɣa ad nlibérer la justice. Winna d tinna d le vrai référendum. Iwumi ara txedmeḍ tamendawt? Ma yella wigaden sɛan, zwaren-k-id s les revendications, zwaren-k-id s la feuille de route, zwaren-k-id s le projet. Rjan ad tseggem, rjan d lesnin depuis 62 ulac. Mi ass-agi c'est bon, yeffeɣ-d wegdud, ilaq ad tɛiwed tmurt-agi, ad tɛiwed lsas, ad tɛiwed lebni si lqaɛ, akken i tt-yebɣa, u ad tuɣal à la volonté populaire. Sinon, il y a un discours, sliɣ-d i umeddakel-nneɣ zgelli ihedder-d, il faut dépasser certains discours ass-agi. Ass-agi, le problème du peuple algérien, la crise, attan c'est le système. D netta i d ssebba n lmacakil izzayriyen. Ass-agi, izzayriyen, d'abord, c'est un non-événement ɣer ɣur-sen tamendawt, parce que c'est pas une priorité. Ass-agi, nettɛic des problèmes quotidiens di tmurt n Lezzayer, ur zrigent ara ɣef yiwen. Ass-agi ulac idrimen di la poste, ulac aman. La crise sociale texdem tawaɣit. Izzayriyen ttɛicin une misère chaque jour. Mačči am zik akkin d lmu'amara, neɣ bɣan ad xelqen lmacakil. Mais c'est vrai, c'est une réalité, iwala-tt-id irkelli le monde. Très bien. Qqim akid-neɣ a Karim, qqim akid-neɣ di leɛnaya-k. Ad nruḥ kan ar Ɛumar Ayt Muxtar. Ɛumar Ayt Muxtar, tesliḍ acu d-yenna Karim Butata, yeɛni llan qqaren-aneɣ-d di lweqt n Butefliqa, lukan ad iruḥ Butefliqa, Lezzayer ad tenger, Butefliqa iruḥ, Lezzayer mazal-itt, yeffeɣ-d agdud azzayri, yeffeɣ-d, nnan-d lukan ad yeffeɣ, ad tuɣal d Surya, nesla-yas i Uyeḥya, yenna-d Uyeḥya daɣen lukan Izzayriyen ma ad ssnen ad lḥun, yeɛni ad sen-nefk ttesriḥ bac ad lḥun, yeɛni ils vont manifester, ffɣen-d s imelyan ttmanifestin, ulac d acu gerrzen, yeɛni au contraire, ils ont ébloui le monde entier s le pacifisme-nsen, s talwit-nsen, yeɛni ayɣer adabu-agi yugi ad isel i wegdud, i amek i d-yenna gma-tneɣ Karim Butata, tazɣant i ala yettɛici tamurt-nneɣ, d tazɣant n le système i yettwacedden ar unnar userti, mačči, c'est pas une crise la constitution, c'est pas une crise, yeɛni lḥaǧa nniḍen. Ɛumar Ayt Muxtar. Xeẓer kan, lukan ad sleɣ i gma-tneɣ-agi, zeɛma ccaf Butata. Karim Butata. Karim Butata, donc yerra-tt-id akk s aberkan. Ilaq ad iẓer, depuis l'indépendance, hein, la crise de l'été 62, elle n'était pas une crise politique, ur mxalafen ara ɣef ṛṛay amek ara s-yerren tamurt, ur mxalafen ara ɣef le programme, ɣef les sujets de société, mxalafen anwa ara iḥekmen, ma d Boumediene, neɣ d Ben Bella, neɣ d Ayt Ḥmed, neɣ, il y avait, d'abord, il y avait le groupe de Tlemcen et le groupe de Tizi Ouzou. Le groupe de Tlemcen, il a pris le dessus s ddreɛ. Mais armi d ussan-agi iɛeddan, tewweḍ-d la crise du cinquième mandat, ce que vous appelez le 22 février, que je ne peux pas la dater. D'abord, il faut la dater du 17 di Xerraṭa, neɣ d Racid Nekkaz di Xencla. D Saɛid Saɛdi, ad s-isemma le 22 février, bac ad yettekki netta di la révolution-agi, i teqqareḍ akkagi, je ne vois pas de révolution. Xaṭer la révolution algérienne, asmi ffɣen, il y avait une déclaration du 1er novembre, uqbel ad tebdu, nnejmaɛen, nnan-d akka ara nexdem. Sferqen, choisir une date. Or, cette date du 22 n'a pas été choisie. C'était, amek i s-qqaren, le fruit d'un hasard. Racid Nekkaz yekkes-asen ciṭuḥ lḥif n lxuf, ffɣen di Lezzayer, kemmlen akkenni dayen. Donc, après, tella la crise gar-asen, d Lqayed Ṣaleḥ qui a gardé cet État debout. Xaṭer bɣan ad t-nɣen, yenɣa-ten netta. Yemmut, ad t-yerḥem Rebbi. Amek, yeɛni, amek imelyan Izzayriyen i d-yeffɣen, c'est un fruit d'un hasard, a Si Ɛumar? Meɛna, ad ak-d-sɛuɣ lḥaǧa. Nekkini, par exemple, ur zmireɣ ara ad lḥuɣ, ma ur ẓriɣ ara ayen, pourquoi ara lḥuɣ, et puis nekkini, je ne marche pas avec les gens avec lesquels je ne partage rien. Je ne partage rien du tout avec Zoubida Assoul, ni avec Zitout, ni avec je ne sais qui, ni avec Hicham Aboud, ni avec Amir FR. Je ne partage rien avec ces gens-là, donc je ne peux pas marcher avec eux. Ce n'est pas possible. Là, concernant cela, la Constitution, le président Tebboune, il veut commencer par cette Constitution. Malheureusement, on a eu du retard grâce, enfin, la crise sanitaire du corona, machin, donc elle a un peu retardé les échéances. Cette Constitution n'a pas but à régler le problème quotidien des Algériens. C'est la loi fondamentale. Elle est consensuelle. Et il y a un régime semi-présidentiel, bac ad yefreq le pouvoir, et puis il parle des constantes nationales. Taɛrabt, taɛrabt, tamaziɣt akked l'islam ne seront plus un projet d'une minorité qui font un fonds de commerce avec. On ne fait plus de fonds de commerce, l'islam, il n'y aura pas de parti. Wagi iban-d wagi, Si Ɛumar. Mais après, ameddakel-agi-inek yehder-d ɣef la légitimité. La légitimité, c'est quoi ? À partir du moment ur tettuɣal ara taddart ad tcwazir iman-is imḍebbren-ines, donc ad nuɣal ar la commune, ad teẓreḍ lmir-nni, tvuṭiḍ fell-as, neɣ tḥurbeḍ ur iɛedda ara lkandidat-inek. Donc il est légitime. Sinna ad ruḥen les députés. Les députés ad ilin légitimes, d kečč i ten-id-ixtaren, mačči plasin-ten da, plasin akka ɛeddan. Karim Tabbouh, il était député à l'Assemblée nationale, ulac, ad teqqareḍ ulac lvut de plus. Amek netta asmi iruḥ à l'Assemblée nationale, yella lvut, yelha lvut-nni, wigad-agi le RCD qui sont à l'Assemblée nationale. Ula ad qqaren ulac lvut depuis 60, amek akka ruḥen qeblen uɣalen député à l'Assemblée nationale. C'est-à-dire qu'on marche sur la tête. On se contredit. Mais avec le président Tebboune, il faut lui donner le temps. Moi, je peux vous garantir qu'il a de très bonnes intentions. Très bien, très bien. Ṣaḥit, ṣaḥit a Si Ɛumar, ṣaḥit. Il donne à prendre de bonnes décisions. Ṣaḥit. Qqim akid-neɣ ad nsel ṛṛay n Buɛlam Ɛmura, walakin meqbel ad nruḥ ar Mass Buɛlam Ɛmura, ad nruḥ kan ad nsel d acu d-yenna Muḥemmed Cerfi, d netta i yellan d aselway n tseqqamut ayen yeɛnan tifranin, aɛassi n tefranin. Ad nruḥ ad nsel Muḥemmed Cerfi di la vidéo-agi, timlilit i yexdem akked la radio. مبادرة السيد رئيس الجمهورية بالسماح لرئيس السلطة أن يشرح له الوضع والآفاق والإمكانيات المتوفرة لديها للوصول لنتيجة. هذا في حد ذاته عامل من عوامل النجاح، لأن تتبين لكل المتعاملين باسم الدولة الجزائرية أن هذا المشروع هذا من المشاريع الأساسية اللي التزم بها السيد رئيس الجمهورية. هذا الموقف يعطي حرية كاملة للمواطنين باش يختاروا حقيقة عن قناعة. وهذه الجزائر الجديدة لازم تكون هك. كي واحد يدخل ما يحكمش عليه خاطر إنسان راه من عرشه ولا من حزبه ولا من كذا، لا، واش هو اللي يصلح للجزائر؟ إذن من ناحية الأجال. Si Buɛlam, yeɛni tesliḍ acu d-yenna Muḥemmed Curfi, yenna-d d tamenzut, yeɛni yiwen yezmer ad yextar, yeɛni s tlelli, ad yextar wigad yeɛni iṣelḥen bac ad xedmen tamurt, ulac wagi s lɛerc-inu, neɣ taddart-inu, neɣ, ṛṛay-ik a Si Buɛlam. Tanemmirt. Uqbel ula bɣiɣ ad s-d-rreɣ gma-tneɣ Ɛumar. Nekk ad k-d-iniɣ ur zmireɣ ad diskutiɣ dans un espace réduit, c'est-à-dire aɣebl-iw, la FFSK, la RCD, la Kabylie, i wagi ad ten-dépasser. Nella akk deg parti, nejbed iman-nneɣ, i mačči dinna nettezzi. I d-ini yiwen ad ndégagé la FFS, la RCD, la Kabylie. I la FLN d la RND xas ad iqqim, i yerwin tamurt. I s-d-qqareɣ, quand on discute, faut discuter d'une façon généraliste. Tixxert-aɣ tagi nettuɣal kan tinna, ccɣel igerdan i lakul. A ccix, iwet-iyi-d wagi, nǧeɛ-iyi-d wagi, eh ben, qu'on avance. Ma yebɣa tura nehder, qu'on fasse des propositions. Je ne veux pas discuter en tant que porte-parole de Tebboune. Il y en a qui ont de bonnes intentions, c'est-à-dire qu'elles se disent. De bonnes intentions, ass-agi refden lɣaci Tizi Uzzu, ass-agi mazal imeɣnasen, les militants de la démocratie, atnan di leḥbus. Ǧǧin bonnes intentions, nexdem l'initiative. Nniɣ-t-id, juin, mai, juin 2019. Nejmeɛ-d akk les associations, le 24 août, nejmeɛ-d des partis politiques. La première condition i nexdem, l'apaisement, التهدئة، إجراءات التهدئة. Ass-agi mazal-as la bonne intention, lɣaci atnan di leḥbus. Ur nezmir ara nruḥ ar tefranin, ad votin lɣaci, ma mazal yeqqim yiwen uzzayri neɣ tazzayrit di lḥebs, d lekdeb. Ur nezmir ara ass-agi ad nehder ɣef Lezzayer Lǧadida, Izzayriyen atnan di lḥebs. Ur d-heddreɣ ara ɣef les bandits, ɣef imukar, les drogués. Non, heddreɣ ɣef wid yettnaɣen d'une façon pacifique, silmiya. Yenna-d kra n wawalen, non. Aql-aɣ en 2020, lḥemdullah, tesseɣr-iyi Lezzayer. Je dis vive l'Algérie, tesseɣr-iyi Lezzayer. Mais ur neskiddib ara, il faut pas détourner l'histoire. Parler en 62, belli lxilaf illa f anwa ara iḥekmen, groupe Tlemsan, Tizi Uzzu, Ayt Ḥmed, ad t-yerḥem Rebbi, eh ben, ur yebɣi ara ad yeṭṭef le pouvoir. Ur ilaq ara tura nessexḍer lɣaci. Ayt Ḥmed ma yekker-d le FFS, justement, f ibandi-nni i yebɣan ad détourner l'histoire de l'Algérie, l'indépendance de l'Algérie. Mačči parce que yebɣa ad yeṭṭef le pouvoir. Le 29 septembre 1963, il était obligé de... Non, ma k-d-iniɣ, ma ass-a ihedder-d Chorfi, ak-iqqar mačči lɛuruc, Lezzayer Lǧadida. Il était ministre Bouteflika. Il était complice, amek i k-qqaren akk lliɣ ttekkiɣ nekki complice. Nekni ur nelli ara. Anda k-iqqar akkagi Cbib, ad rren les jeunes. Si Buɛlam. Anɛam, ad nuɣal, yeɛni, amek yezmer lḥal ad tili tifra, amek yezmer lḥal ad yili tura Izzayriyen, alukan, yeɛni, ad d-inin belli on va boycotter tifranin-agi, ad ɣunzen tifranin-agi, ur ttruḥun ara ad votin, walakin amek ad tili lḥala, quel scénario pour l'Algérie? Aṭas, yeɛni, ɣer nettwali lɣiḍ, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Bɣiɣ kan ad sleɣ Mass Xellaf Azwaw di temsalt-agi, axaṭer ur mazal ara aṭas n lweqt. Mass Xellaf Azwaw, yeɛni, adabu atan di lmanṭeq-ines, di la logique-ines, aṭas wigad i d-yeqqaren, wigad yettabaɛen lumuṛ n tmurt-nneɣ ara d-qqaren awal-agi, walakin si lǧiha nniḍen, agdud azzayri, d acu ilaq ad t-yexdem tura? Est-ce qu'il doit s'organiser? Est-ce que lḥirak ilaq ad d-yuɣal? Est-ce que, yeɛni, l'élite-agi ara nettwali ara tsemma iman-is, yeɛni, l'opposition, ula d nettat tesɛa une part de responsabilité bac ad tweǧǧeh lḥirak-agi? Amek ara tettwaliḍ, yeɛni, lweqt-agi ara d-yettasen ar zdat, amek azzayri ilaq ad t-iqabel? A Mass Naṣer, bɣiɣ ara d-rreɣ kullec d aberkan di tmurt, lameɛna wellah ma nebɛed ɣef tebrek. Wellah ma nebɛed ɣef tebrek, imi ilaq ad ẓren belli Lezzayer déjà lawan-agi i nehder akka tura, tecɛel tmes, tẓur-aɣ-id tmes. Akud ur nettwali ara la couleur n tegnawt amek-itt. Ilaq ad ẓren belli wigad-agi mazal akka ten-ṭṭfen i leḥkem, ilaq ad ẓren belli taɣiwant i d-yessuyin yiwen imi qqaren Muḥend Ulḥaǧ amɣar, colonel de la wilaya 3. Ilaq ad ẓren belli 25 yum ur d-reggin ara waman i rubinit n Buzgan. La commune de Buzgan, 25 jours teqqim mebla aman. Ilaq ad ẓren wigad-agi yebɣan akka ad ten-ṭṭfen i leḥkem-agi, knin mazal ad s-nexdem ayla. Walaɣ yiwen n ṛṛabul n Ɛli Ben Saɛd, anda d-ihḍer ɣef uneɣlaf n wass-agi n l'information. Lukan tella teɣdemt, lukan tella teɣdemt d timunent, tesɛa l'indépendance d ṣṣeḥ la justice. Ass-agi, le procureur de la République va s'autosaisir. Yuder-d belli aneɣlaf-agi-ni, il est de connivence avec wigi qqaren akka neḥla tamurt akken ad tt-nessufeɣ. Donc, neẓra belli lakul s les ordres i ileḥḥu. Tamejjayt, la santé kif kif. Taɣdemt kif kif. Kullec ileḥḥu s lecɣal, neẓra belli s les ordres i d-ittruḥun. Ass-agi, imeɣnasen-nneɣ ikecmen ar lḥebs, mačči d aprokirur neɣ d juj i ten-iskecmen. D l'ordre i sen-d-yusan i usawen. D tagi d Lezzayer i bɣan yergazen-agi? Ma d tagi nekni nugi-tt, ma d tagi d Lezzayer. Nekni Lezzayer i nebɣa, Lezzayer anda ara yili ṭṭbib, ad s-fken akk ttawil i s ara yexdem tujjya-ines, Lezzayer anda ara yili ccix, mi ara yekcem ar uɣerbaz ad yaf akk ttawiyat, ama ad zwireɣ deg wahil, di lprogram, ḥala ma mi ara d-teffɣeḍ berra. D Lezzayer anda taɣdemt ad tili d tilelli, tesɛa l'indépendance. D juge kan ara iḥekmen ɣef win ara iger lḥebs neɣ ɣef win ara d-isuffeɣ. Yal amdan yesɛa azref akken ad yexdem asmi-s amiting neɣ asiting berra. Yal amdan yesɛa azref akken ad d-yefk tikti-ines. Umbeɛd lɛibad nniḍen ad tt-iqbel d tin ur tt-qbalen ara. Ass-agi-nni a Mass Naṣer, agdud, nniɣ-d zgelli, ur d-yekkir ara bac ad yawi amerṣel n wakal neɣ ad yawi axxam. Yekker-d ass-agi ilmeẓyen i d-yekkren, fuden, fuden tilelli, fuden izerfan-nsen. Agad Rebbi, lqima aseggas, niqal tranquille. Tura am i bɣan, tellement bɣan ad skufren encore, uɣalent-d tefyukin-nni. Acḥal yemmuten di lebḥer ussan-agi. Donc, wigad-agi tura atan bɣan ad rṣin iman-nsen, akken irṣa iman-is Bouteflika, akken irṣa iman-is en 99. Tura bɣan ad rṣin i wagini, wid yellan deffir-s, bɣan ad t-rṣin. Zemreɣ ad k-d-iniɣ ilmeẓyen-nneɣ, ar sɛan sixième sens. Akken kan i ḥussen belli wwin-aɣ-d akk ttawiyat bac akken ad ɣ-rṣin argaz-agi, uɣalent-d tefyukin-nni s trewya. Donc, nekkni ass-agi ur ilaq ara nruḥ ar désespoir. Agdud ad yuɣal ad tfak teɣdemt, asmi-s la crise sanitaire-agi. Ad yuɣal wegdud ad d-yeffeɣ. Ad d-yeffeɣ axaṭer ɣef izerfan i d-yekker. Ur d-yekker ara neɣ d afay nniḍen, yekker-d ɣef tlelli. Très bien, qqim akid-neɣ a Mass Xlaf Azwaw, qqim akid-neɣ ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Karim Boutata, tesliḍ acu d-yenna Mass Xlaf Azwaw, acu d-yenna Buɛlam Ɛmura, acu d-yenna daɣen Mass Ɛumar Ayt Muxtar. Amek ara tettwaliḍ keččini, xas ay kan ad d-qqar, yeɛni taswiɛt, mačči taswiɛt, yeɛni i yessefraḥen. Mass Ɛumar Ayt Muxtar ad d-yeqqar belli yella l'espoir, yella sirem, Lezzayer attan deg ubrid, xas yeṣɛeb, walakin deg ubrid i yessawaḍen. Karim Boutata, la responsabilité n ugdud azzayri, tura aṭas i d-yeqqaren belli lḥirak ilaq ad yuɣal, ma yebɣa ad yaweḍ ɣer lebɣi-ines, si lǧiha nniḍen daɣen, wigad, yeɛni, i yellan, ula nuhni, ma nezmer ad d-nini l'élite, yeɛni, neɣ imḍebber-agi ikabaren, ula d nuhni daɣen sɛan une responsabilité, d acu, yeɛni, amek yezmer lḥal ad nweǧǧeh tamurt-nneɣ, amek yezmer lḥal ad nweǧǧeh tagrawla-agi n 2019. Très bien. Donc, sur deux points kan ara d-uɣaleɣ. Premier point d'abord, il faut que ameddakel-nneɣ ad yeɛlem belli il faut pas daɣ ad smiɣlaḍ wwagar-nneɣ, i d-dir belli ad nerr llum, akken i s-yenna Slimane Azem, llum yellan ɣef wuccen yuɣal-d ɣef uyaziḍ. Am akken la responsabilité n l'échec ɣer tiweḍ tmurt d agdud azzayri. Am akken agdud azzayri ur yessin ara ad ivoter, ur yessin ara ad isali lmir. Non, c'est pas ça. Ass-agi, le système politique, depuis 62 ar ass-agi, ifirmi irkelli tiwwura zdat wegdud azzayri. D netta i d le pouvoir, yesɛa leslaḥ, yesɛa idrimen, yesɛa l'international yid-s, ttakren yid-s, donc d netta i yeṭṭfen irkelli, ur yeǧǧi ara agdud azzayri ad irrespiri l'air, la liberté i d-iwin yimjuhad. Le pouvoir ass-agi yerẓa l'école algérienne. Les télévisions, les médias interdits pour un Algérien i yellan libre. La presse ihudd-itt. Les partis politiques ifermi fell-asen. Kra n win i ixeddmen l'opposition ad ifermi fell-as, il n'a pas le droit, ur yesɛi ara l'accès irkelli ni ɣer les médias, ni ɣer tedrimt, ni ɣer rien du tout. Le système yettfavorizi kan wigad i yellan di les rangs-ines, de la clientèle-ines. Donc, c'est la responsabilité du système i ɣ-yessawḍen ɣer la crise i nettɛici ass-agi. Agdud azzayri le 22 février yekker-d, yekkes lxuf, neɣ ihwa-yas ad d-yekker, neɣ iffeɣ-d kan akka ad yettɛeggiḍ, neɣ quel que soit. Mais il y a une génération en 2020, 2019, yewweḍ-d une génération, yewweḍ-d ugdud, suite à des luttes irkelli, suite à la misère, suite à ayen i yunna, amek i ttɛicin lɛibad un peu partout de l'étranger avec le développement, la technologie, les réseaux sociaux, et cetera. Yebɣa ugdud azzayri ad iɛac dans la citoyenneté am netta, am les nations nniḍen irkelli, malgré la différence-nneɣ, akken tebɣu tili la différence, yala nezmer ad nɛic, nezmer ad nekri, ma nekkni ur necbu, ur nettemxalaf ara d medden irkelli. Ad iɛic Uzzayri, quelle que soit la religion-ines, quelle que soit la couleur politique-ines, quelle que soit la tendance-ines, ad iɛic en pleine liberté dans une constitution ara ixdem s ufus-is, ad ten-tejmeɛ yakk Izzayriyen. Ass-agi, l'objectif, c'est ça. Ilaq ad naweḍ vers une constitution après une transition démocratique ara ijemɛen irkelli Izzayriyen sans exclusion. Sinon, actuellement, il y a toujours l'exclusion, toujours ad nettuɣal ɣer les problèmes-nni. Concernant la voix du Hirak, neɣ du peuple, neɣ l'opposition, c'est vrai. Il faut assumer, bien sûr. Ass-agi, akken yebɣu yili, nesɛa une classe politique, nesɛa l'opposition, il y a les syndicats, il y a les associations. Akken yebɣu yili, aql-aɣ di Lezzayer, d ayagi nesɛa. Xuṣṣen neɣ icwin quelque part, neɣ yella wanga ur ssawḍen ara, yella wanga neqs, yella wanga izad, mais c'est la classe politique i tesɛiḍ. Il y a les acteurs politiques, neɣ du Hirak, neɣ associatif, quel que soit, ilaq ad ldin d'autres pistes. Ilaq ad ruḥen vers un débat national, vers des débats, des échanges pour tracer une feuille de route, i wakken ad kemmlen amennuɣ pour les objectifs du Hirak, qui est le changement radical du système, quel que soit. Axṣim ass-agi, win i yeblokin l'Algérie, c'est le système. C'est pas un parti politique, très bien. Mačči d FFS, mačči d RCD, mačči d Tabu, mačči d Raj, mačči, mais c'est le système en place. Ilaq très bien. Concertation, i wakken ad nruḥ vers d'autres formes de lutte, ama s les marches, bien sûr, le Hirak yelha ad yili, u ad yili d'autres formes de lutte. Qqim yid-neɣ a Karim, ṣaḥ. Qqim yid-neɣ a Karim, d awal i yesɛan azal. Ɛumar, ad d-uɣaleɣ ɣer ɣur-k. Karim ad d-iqqar, axṣim, yeɛni, i yesɛan tamurt n Lezzayer, neɣ agdud azzayri, d le système, d le système netta i yeblukan tamurt. Mass Xellaf Azwaw yefka-d amedya, ad d-uɣaleɣ ɣef umedya-agi, yenna-d di lweqt n Butefliqa, yeɛni, naqal yeqwan tiflukin, lḥerraga, amek i sen-qqaren, yeɛni ttcerrigen lebḥer bac ad ruḥen ar Lispan neɣ ar tmura n l'Europe. Mbeɛd di lweqt n lḥirak, yeḥbes, aṭas, yeɛni, Izzayriyen nnan-d belli la jeunesse-agi tebɣa ad tɛic, yuɣal-as-d asirem, balak kra ad ibeddel di tmurt-nneɣ, ad texdem tamurt-is. Walakin di taggara-agi nwala lfinumen lḥerraga yuɣal-d s lqewwa. D acu tesɛiḍ ad t-id-tiniḍ a Si Ɛumar, i wigad ad d-iqqaren, ǧǧet Izzayriyen ad ɛicen, ǧǧet Izzayriyen, yeɛni cette jeunesse, mačči la jeunesse n ttesɛinat, c'est une jeunesse ara yettɛicin s les réseaux sociaux, ẓran d acu i yellan di tmura nniḍen, bɣan ad xedmen tamurt-nsen, bɣan ad ɛicen. Sliɣ d acu d-yenna, d'ailleurs, il parle au nom du peuple, au nom du peuple algérien. Nekk lukan la ma ẓriɣ ma Tizi Uzzu d-yessawal akka, nekkini Tizi Uzzu, bien sûr, ẓriɣ belli qu'il n'y a pas plus corrompu que la wilaya Tizi Uzzu. Enfin, je l'espère, xaṭer s'il y a pire que ça, ça fait fukk ddunit. Ur d-yeqqim wara. Walaɣ lɣaci, il refuse le combat. C'est-à-dire, il refuse les élections, et la minorité qui vote toujours les mêmes, c'est eux qui organisent le boycott. Alors, nous, c'est même toujours, il y a le problème, c'est que nettḥewwiǧ-iten. Ad k-d-ḥkuɣ une histoire, j'ai fait le lycée d'Azazga. J'avais 16, 17 ans. Nebɣa, alors, nwala les activités culturelles se décider au niveau de la Qasma, deg Iɛeẓẓugen. Alors, un professeur de français, un vrai militant, qui est monsieur Boudiaf Boussad, yenna-d bɣiɣ kra nxedmet. Ad nekcmet akk ar le FLN. Ad d-nawet akk les cartes le FLN bac, quand il décide d acu ara xedmen di les activités culturelles, ad nettekki nekkni, ad nesɛu la majorité, ad nexdem akken i ɣ-yeɛǧeb. Teẓriḍ, après, faqen-aɣ, ugin ad ɣ-d-fken, il y avait un seul parti unique, ugin ad ɣ-d-fken les cartes du parti. Nnan-d kunwi d imucewwicin, on ne peut pas vous accepter ɣur-neɣ. Ugin-aɣ. Alors, tura, d nekkni i yettagin, mačči d nekkni i ɣ-yugin, d nekkni i yettagin ad nexdem, ad nettekki di le vote pour avoir sa parole, ad votiɣ ɣef lmir-inu, ad votiɣ ɣef le député-inu. Nekkni, nǧeɛl, quand on boycotte, on fait mal, on les arrange, ad tessen weḥd-sen, tranquille, avec la complicité-nsen, bien évidemment, ad tkemmel akka. Concernant la Constitution, ce n'est pas la loi fondamentale, ce n'est pas la loi organique. Par contre, il y a les constantes nationales qu'il faut préserver, il y a le consensus qu'il faut avoir. Après la loi organique, c'est le bonheur, on refuse le combat. Nhedder Facebook, bien évidemment. Neɣ wigad-agi iregglen s teflukin, risque leur vie deg lebḥer. Nekk ad sen-fkeɣ une autre idée, ma ilaq, ma regglen f la politique n tmurt, ad ddmen les armes, ad alin ar udrar. Ad dafɛen ɣef lehwa-nsen, ɣef tmurt-nsen. Ma d tarewla, c'est une lâcheté, ad tqebleḍ ad temmteḍ di lebḥer, kečč lḥut, c'est une lâcheté. Mais l'histoire des Harraga, on ne l'arrêtera jamais. C'est le niveau de vie européen, c'est l'Eldorado, c'est Facebook, voilà. Et pourtant, Mass Ɛumar, et pourtant teḥbes, yeɛni, di lweqt mi tebda tagrawla, yeɛni, neɣ lḥirak, ad qqareḍ, ula qqar-as nsemmi tagrawla, teḥbes, yeɛni, le phénomène-agi, lḥirak yeḥbes, mazal-iyi kan 20 secondes, di leɛnaya-k, parce que mazal aṭas n lweqt, ilaq ad fkeɣ lweqt i atmaten nniḍen. Wa Si Naṣer, wa Si Naṣer. I leɛmer yeḥbes lḥirak-agi, ur iḥebbes ara, jamais ad yeḥbes. Asmi ara d-yuɣal Champs-Élysées ɣer dagi, à la Grande Poste, peut-être, les gens, ils veulent voyager, ils veulent partir. C'est la France, la France qui veut askrir des ḥerraga. Lukan i sen-id-fkan les visas, ad ruḥen ad uɣalen. Tanemmirt-ik. Ṣaḥit a Ɛumar a gma, ṣaḥit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Ɛumar a gma, semḥ-aneɣ ay tdahem lweqt, ad nruḥ ar Buɛlam Ɛmura, très rapidement, dqiqa chacun, keččini, Mass Xellaf Azwaw akked Karim Boutata, awal aneggaru si Buɛlam. Awal aneggaru, nekki, wallah, je suis déçu s lhedra-agi-nni, hedder kan f yiwet temnaḍt, f les détails, mais maɛlic, d acu i ɣad d-iniɣ belli c'est la rentrée sociale, c'est la rentrée scolaire. Je sais que cette rentrée sociale sera explosive, ur tettɛeddi ara kan akka. Ayɣer? Tous les ingrédients atan dduklen i wakken-nni lɣaci ad ffɣen, ur nettraǧu ara 1er novembre. Wi lɣaci, tajernaṭ-nsen ur ttafen ara iṣurdiyen des postes, ad tt-id-jebden. Lɣaci ur zmiren ad sɛicen arraw-nsen, ur zmiren ara la rentrée ad sen-daɣen allalen, les moyens, la rentrée scolaire. D acu i d-yeqqimen? Yeqqim-d nekkini i tessedhuyeḍ s lbuṭ, s tmendawt, s wihina. Aman ulac, akken nehder akka. L'internet i k-iqqar ulac, à chaque fois, chaque lḥedd ad nejmaɛ, installer une commission, ayɣer txuṣṣ l'internet? Installer la commission, ayɣer xuṣṣen waman? Il est une affaire. Vous agissez, si vous êtes responsable dans ce pays, ruḥet, xedmet lxedma, ur d-heddret ara. Tesɛam tous les moyens. Nekk ad k-d-iniɣ, ad nuɣal, c'est la rentrée, ad nuɣal à les réunions-nneɣ, akken i ttaken widak-nsen, les autorisations ttnejmaɛen. Tanemmirt. Nekkni daɣen ad nejmeɛ, ad nwali amek ara d-nuɣal ar tsertit-agi. Tanemmirt. Neɣ ar la lutte syndicale, iwumi, i wakken ur nettaǧǧa ara Lezzayer ad tḍiɛ. Tanemmirt a Mass Buɛlam. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Mass Buɛlam, semḥ-aneɣ. Mass Xellaf Azwaw, awal aneggaru di leɛnaya-k. Xaṭer lhedra xeṣrent, zgel yudder deg ubrid neɣ 17 février, 16 février, tekker ixerraṭ, mačči 17. Tayeḍ nniḍen, iban d acu i nettnaɣ di 63 ur ibeddel ara, ur zeɛma ubdil. Di 63, di 80, di 88, di 2001, 2011, 2019, Izzayriyen mi d-kkren, ẓran ɣef wacu i d-kkren. U d nniɣ d-kkren-d ɣef tlelli, bac ad tqeɛɛed tmurt iman-is, ur d-kkren ara ɣef wayen nniḍen, ɣef les avantages nniḍen, personnels neɣ acu. Leḥkem yeẓra ɣef wacu i d-yekker ugdud. Mi nutni, à la place ad ruḥen ar tifrat, tella tifrat gar ifassen-nsen, ttelɛaben-aɣ yal tikkelt. Di 63 alamma d 2019-agi, yal tikkelt ttafen-aɣ-d tikerkas i s-iɣ-regglen ɣef tifrat. Tifrat sɛan-tent, attan gar ifassen-nsen, ẓran d acu. C'est une transition démocratique. Zemren ad ruḥen ad tili conférence nationale, ad tili conférence nationale, anda tili l'opposition akked leḥkem deg yiwet ṭṭabla, ulac win ara yesɛun le grade n zzyada ɣef wayeḍ. Tanemmirt. Ad qqimen. Tifrat ad tili, ad tili, agdud acḥal aya yettak-d tifrat. Tanemmirt-ik, Mass Xellaf Azwaw, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Karim Boutata, ma yella yid-neɣ. Karim, ay d-tselleḍ? Karim? Allô? Karim, awal aneggaru di leɛnaya-k, 30 secondes, semmeḥ-iyi, ulac, ay d-qqaren, yekfa lweqt. Oui, ass-agi, le combat, il est vertical, mačči horizontal. Le peuple algérien, ilaq ad ikemmel le combat-ines ɣef yiwen n wawal, la seule idéologie, la seule pensée, la seule, yeɛni, idée i yesɛa wegdud, c'est l'instauration d'un état de droit et de justice. Mbeɛd kul yiwen ad isahel Rebbi fell-as. Ṣaḥit a Karim a gma. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa Karim a gma, mi telliḍ akken, Karim Boutata, d ameɣnas n tsertit, d yiwen i yellan, yeɛni, militant l'association RAJ, yettekka yid-s, yella yid-neɣ si Lbwira. Ɛumar Ayt Muxtar, ameɣnas n tsertit ula d netta yekcem yid-neɣ si Lezzayer. Ɛmura Buɛlam, d imḍebber n unmalu n SATEF i d-yekcem yid-neɣ si Bgayet, wa d-cekkreɣ Mass Xellaf Azwaw, d anmalu aqeddac di tsertit, syndicaliste, i d-yekcem yid-neɣ si Buzgan. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa anda ma tellam, ttmenniɣ-awen lxir d lehna. Ssalamu ɛlikum wa reḥmat Llah. Tanemmirt-nwen.